Dèni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 12 tut 1 ciq kèní 11 ciq hø. Yesu svng ngúrdorcìí vdø̄ròe. Yesu nø shvlē bóy mvhøqò vzv̀ng vchuq ni taq angí shì yv́ng kèní dvzunna mà pè Lazaru vl we Betani rvwá svng tuq ráì. Wekvt angmaqí ang dvpvt dørø̀m v́mpà dvgǿaò nø Marteí dvzømòe. Ang nvng tiqdø v́mpà v́mlv́m nv́mrūngrì taq Lazaru gø vbāe. Wekvt Marií nø vtv́ng kèní vpǿ nø naldóng mvdv̀m ngúrdocì tiqdvlá lùò nø Yesu hí vdø̄rò dvngì ang vgō nií shøqaqòe. Wekvt nø welùng ngúrdocì dol weí chø̀mkøp taq zø̀ngá mì. Iwe mèpvng ang svng nv̀mv̄mlv́m pè ang koqcán Iskaru pè Yuda nø yadø wàe. Ngúrdocì yalùng nø gùmsùng 300 gø̀m taq nv̀mdv̀ng dvshà vsvng kaq zílv́m pàwá mèwàò ma vwàe. Ang yadø shø̀nkà nø dvshà vsvng kaq angí nøtnaò rvt mø̀í. Ang nø gv̀msùng yøng rvdvngshú í nø welùng kèní kø mùn nò pè í rvt nø wàò we íe. Wervt nø Yesuí mènàgá ni ngà svng kǿmlv́m ni dvpvt angí ngúrdocì yalùng gv̀lò we íe. Dvshà vsvngrì nø namaq nvng kàdvtutshú gø v̄le. Ngà nø namaq nvng kadvgvp gø vl we mø̀í a lòe. Yesu Betani yv́ng vl we svng Yuda vsvngrì luksukí shá bǿà. Wekvt angmaq nø Yesu rvt nø wa mø̀í dø angí shì yv́ng kèní dvzunv̄mà pè Lazaru svng gø yv́ng lúnlv́m dvpvt dì ráì. Iwe shvrúngshú vjìrì nø Lazaru svng gø shvtlv́m dvpvt vráshìe. Kadø íe wani Lazaru rvt nø Yuda vsvngrì mèmè nø angmaq kèní rvlshì nø Yesu svng kv́mv̄mshìe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lónnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.